333 wuov pin, Yo^su^waa 21 zaang, da'yietv yiemc. Nzaangc jieqv ninh gorngv, Lewi Mienh nyei zingh beiv mangc da'yietv zunh doic douh, da'luoqc zaang, 54 mingh taux 81, dongh deix waac gorngv. Liuz da'yietv yiemc, wuov zanc Lewi Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv daaih lorz E^le^aa^saa sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux mouz fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv. Da'nyeic yiemc, ninh mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Si^lo Mungv gorngv mbuox naaiv deix mienh, Ziouv longc Mose heuc meih mbuo paaiv deix zingh bun yie mbuo yiem liemh wuov deix zingh nyei miev-ciangv bun yie mbuo yungz saeng-kuv. Da'faam yiemc, hnangv naaic ziux Ziouv paaiv nyei waac, I^saa^laa^en Mienh zorqv ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc zingh caux miev-ciangv jiu bun Lewi Mienh maaih hnangv naaiv. Da'feix yiemc, dingc daauh nzunc ndortv zuqc Lewi Mienh nyei bung-buonc, Ko^haatv Mienh, Aalon sai mienh nyei zeiv-fun, ziouc duqv Yu^ndaa Fingx, Si^me^on Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei 13 norm zingh. Dingc bun zengc njiec nyei Ko^haatv Mienh nyei zeiv-fun duqv E^faa^im Fingx, Ndaan Fingx caux Maa^natv^se Ndaam Fingx mienh nyei bung-buonc nyei 10 norm zingh. Da'luoqc yiemc, dingc bun Ge^so Mienh nyei zeiv-fun duqv I^saa^kaa Fingx, Aa^se Fingx, Napv^taa^li Fingx caux, mbienv nzuonx bung oc, naaiv oc, yiem Mbaa^sen Deic nyei Maa^natv^se Ndaan Fingx mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nyei 13 norm zingh. Da'cietv yiemc, Me^laa^li Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv Lu^mben Fingx, Gaatc Fingx caux Se^mbu^lun Fingx nyei 12 norm zingh. Da'betv yiemc, naaiv deix zingh caux zingh nyei miev-ciangv I^saa^laa^en Mienh ziux dingc maengc mangc zorqv bun Lewi Mienh hnangv Ziouv longc Mose paaiv nyei waac. Da'juov yiemc, yiem Yu^ndaa caux Si^me^on Fingx zorqv cuotv nyei zingh caux ziux zingh nyei mbuox maaih hnangv naaiv. Da'ziepc yiemc, naaiv deix zingh zorqv bun Lewi Fingx Ko^haatv Mienh, Aalon nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc weic zuqc dingc maengc mangc, ndortv zuqc ninh mbuo nyei buonc ndaangc. 11 yiemc. Ninh mbuo zorqv yiem Yu^ndaa mbong-aiv dorngx, Ki^li^yatv^an^mbaa, se He^mbo^lon Zingh, liemh weih gormx naaiv norm zingh nyei miuc-ciangv jiu bun Lewi Mienh. An^mbaa zoux Aa^nakc nyei die. 12 yiemc. Mv baac naaiv norm zingh nyei liangx-ndeic caux weih gormx nyei laangz jiu bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kolepv, Kaalepv, zoux ninh nyei buonc mi'aqv. 13 yiemc. Ninh mbuo zorqv He^mbo^lon Zingh caux naaiv norm zingh nyei miuc-ciangv bun Aalon sai mienh nyei zeiv-fun, se caqv-bouc daix mienh nyei yietc norm siex maengc zingh. Ninh mbuo aengx bun Lipc^naa Zingh caux naaiv norm zingh nyei miuc-ciangv. 14 yiemc. Yakc^ti caux Etc^te^mo^aa caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. 15 yiemc. Holon caux Nde^mbi caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. 16 yiemc. Aayin, Yutv^taa caux Mbetc^semetv caux jienv naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. Yiem naaiv deix i fingx paaiv cuotv daaih nyei maaih nduoh norm zingh. 17 yiemc. Yiem Mben^yaa^min Fingx bun daaih nyei zingh maaih Gi^mbe^on caux Ge^mbaa caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. 18 yiemc. Aa^naa^latv, Aa^naa^totv caux An^mon caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 19 yiemc. Aalon nyei zeiv-fun. Zoux sai mienh wuov deix duqv nyei zingh yietc zungv maaih 13 norm. Liemh wuov deix zingh nyei miuc-ciangv. 20. Paaiv bun Lewi Fingx zengc njiec nyei, zengc njiec wuov deix Ko^haatv Mienh nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nyei zingh. Yiem E^faa^im Fingx nyei zingh bun daaih. 21. Ninh mbuo paaiv yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx, Sekem Zingh, se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh caux zingh nyei miuc-ciangv nyei siex maengc zingh caux Gese Zingh, liemh zingh nyei miev-ciangv. 22. Kitsaa^tim Im caux Mbetc^ho^len, Holon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 23. Yiem Ndaan Fingx bun daaih nyei zingh maaih En^te^ken, Gipv^mbe^ton caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 24. Aiv^yaa^lon caux Gitv^li^mon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 25. Yiem Maa^natv^se Ndaan Fingx mienh bun daaih nyei zingh maaih Taa^aa^natv caux Gatv^limon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih i norm zingh. 26. Zengc njiec nyei Ko^haatv Mienh nyei zingh yietc zungv maaih 10 norm caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 27. Paaiv bun Lewi Fingx Ge^so Mienh nyei zeiv-fun duqv nyei zingh. Yiem Maa^natv^se Ndaan Fingx Mienh nyei zingh bun daaih. Ninh mbuo bun nyei se yiem Mbaa^sen Deic nyei Golan se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh nyei siex maengc zingh caux Mbetc^it^te^laa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yietc zungv maaih i norm zingh. 28. Yiem I^saa^kaa Fingx bun daaih nyei zingh maaih Ki^si^on, Ndaa^mbetc, Latv caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 29. Yam^mutv caux En^gan^min caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 30. Yiem Aa^se Fingx bun daaih nyei zingh maaih Mitv^saa, Apc^ndon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 31. Hen^katc, Le^hopc caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 32. Yiem Napv^taa^li Fingx bun nyei zingh maaih yiem Gaa^li^li nyei Kaa^ndetc Zingh se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh nyei siex maengc zingh caux Hamotv Ndo^aa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yaac maaih Kantaan caux zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih buo norm zingh. 33. Ge^son Mienh nyei bungx-buonc duqv nyei zingh yietc zungv maaih 13 norm caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 34. Paaiv bun zengc njiec nyei Lewi Fingx, Me^laa^li Mienh nyei zeiv-fun duqv nyei zingh maaih yiem Se^mbu^lun Fingx bun daaih. Yokc^ke^am, Kantaa, 55, 35, Ndimman, Ndimnan, Nanhaalaan caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 36. Yiem Lu^mben Fingx bun daaih maaih Mbetc^se, Yaahatc caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 37. Kendetc, Motv caux Me^faa^atc caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 38. Yiem Gaatc Fingx bun daaih maaih yiem Gi^le^aatc Deic nyei Laamotv Zingh, se weic caqv-bouc daix mienh nyei zingh nyei siex maengc zingh. Aengx maaih Maa^haa^naa^im. 39. Hitv^mbon caux Yaa^se caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv yietc zungv maaih biei norm zingh. 40. Paaiv bun zengc njiec nyei Lewi Fingx, Me^laa^li Mienh nyei zeiv-fun ziux nyei bung-buonc yietc zungv maaih 12 norm zingh. 41. Yiem I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei deic-bung, Lewi Mienh duqv nyei buoqc nyei zingh. Yietc zungv maaih 48 norm. Liemh zingh nyei miev-ciangv 42. Naaiv deix norm-norm zingh maaih miev ciangv. Weih gormx mouz norm zingh yaac fih hnangv nyei. Nzangc-jieqv. I^saa^laa^en Mienh nzaeng duqv nyei deic-bung. 43. Hnangv naaic Ziouv ceix naaiv norm deic-bung yietc zungv jiu bun I^saa^laa^en Mienh. Ziux Ziouv caux ninh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv houv jienv laengz nyei ngaengc, laengz nyei waac ninh mbuo nzaeng duqv daaih ziouc bieqc mingh liepc nguaaz gorn yiem wuov. 44. Ziouv bun ninh mbuo nyei yietc zungv deic-bung taaix-baengh nyei yiem hnangv Ziouv caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv laengz jiex nyei waac. Ninh mbuo nyei win-wangv maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh ninh mbuo. Ziouv gorngv zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv win-wangv jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. 45. Ziouv laengz bun I^saa^laa^en Mienh yietc zungv longc nyei, longx nyei waac ninh zoux ziangx nzengc, maiv bungx ndortv yietc joux. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Haaix dauh koi buatc doqc yaac Tin-Hungh oix ceix fuqv oc. Mbuo longc hnyouv nyei, longc noic nyei doqc mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, tengx mbuo. Meih mbuo haaix dauh tengx yie chia sẻ se Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo maaih cong-mengh, maaih ziex nyungc guai nyei cong-mengh yiem naaiv baamh gen zoux Ziouv nyei gong oc.